Warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Best Idea group or báiyain, onora bála asó acá gorir. Aziya February 25 tarík 2017. Te onora só, iín mane asé elaj goríbolla, gura fuain óti mane asé, héndilla maiya fuain óti mane asé, aziya February 25 tarík aiccé de. Iín February 25 tarík mane asé, elaj mane giya solibó de. Te iín óilde Borgodilor, itarar gór duar furi giyói de, itarattu hono háibolla loibolla hono bát faní híinor hono kissú nái. Yar baade asé itarattu gór duar furai di félaiye, hono hamoinna nái, hono só sompotti nái, tóile asé ar hono bidec nái. Toi aññí elaj gorí de hono bidec asé né hono sai, hono mane só sompotti asé né sai, héndilla sai elaj gorí de aññí hono onorar foicá hono mane asé tuañ gorar de giya ek borabor gorí gorí de no. Toi tobeyó mane asé aññí mane asé itarar loi mane asé bicí tonkicot mane asé fori giyói, beggún harkainna ói giyói. Te yián loiyóre onora ze hono bái ende mane asé elaj olla, elaj solodde héndilla dekká saiyóre, kúci óiyóre nizor maa bóin endor híkka saiyóre, nizor mozlum koumor híkka saiyóre, onora zeddúr faro héddur mane asé bái ende elajor babote mane asé musáhada goríbar acá gorír. Toi ze hono bái ende musáhada goríbolla héndilla sóddo óite gile mane asé goríbolla só goródde óite gile mane añárar mestor Faruk bái, Hamid bái, tóile asé híba asé, te mestor Faruk báiyor becá bicí mehénnot, becá bicí cúkuriya híbar. E hamgán mane asé, e híbaye, híbar kucíc mehénnotor zoriya mane asé, e hamgán óiye de. Ze hono bái ende goríbolla sóddo óite gile, mane añárar mestor Faruk báiyor loi zugazug gorí óre kontrol gorí faribá. Híbaye hono onorar zettóna do héttóna tiañ hono ek tiañ foicá nolo mane asé nodóre. Ze bái ende diba hoó, hé bái endor áte personal direct mane asé añár áte foóñsai faribá tiañ. Tóile asé acá gorír añár hotá buzí giyói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.